Bak bunlar şömine süs eşyaları. Bunlar şöminede kullanılıyor. Bunlar da böyle bacasız her eve elektrikli olarak kullanılabiliyor. Dış kaplamasına da böyle mermerler kaplanılıyor. İsteyen herkes şömineye sahip olabiliyor. Böyle görsel, elektrikli vesaire hepsi oluyor. O da tahtadan yapılıyor. Evet. Bunlar da mermerden yapılıyor. Sacın kalınlığını sor mesela. Bunlar tahtadan. Bunlar da bak ince saç kalınlıkları. Sobalarda kullanılıyor, borularda. Mesela bak şurada var bir Mesela tane. bak burada odunlu olanlar var. Odunlu olarak da böyle içine odun yanıyor. Onlar elektrikli, bunlar odunlu. Bunlara baca gerektiriyor. Onun haricinde dışını da istediğimiz gibi yapabiliyoruz. Ne yapıyor mesela bu evde? Bu da evde ne yapıyor? Isıtıyor. Bu da taş. Aferin sana. Bunlar da böyle taşlı oluyor. Bunlar da evimizi ısıtıyoruz bunlarla. Bunlar da aksesuarları. Bir de soba vardı değil mi eski? Soba. Bizim köyde mesela. Evet, onlar artık şu an bizde yok. Bunlar da mermer. Evet, Bunlar da mermer. Bunlar da mermeri kesiyoruz, yapıyoruz. Bunlar da mermer. Bunlar da farklı soba çeşitleri, şömine çeşitleri. Ne yapıyor Dılda? Şömine ne yapıyor? Bir evde ne yapıyor şömine? Ne yapıyor? Isıtıyor. Isıtıyor. Aferin. Başka ne özelliği var mesela şöminenin? Görsel. Görsel güzel duruyor değil mi? Evet. Böyle ateş çıkıyor, buhar çıkıyor. Başka? Başka ne yapıyor? Başka da bir şey yapmıyor. Değil mi? Tamam, teşekkür et. Teşekkür ederiz. Hoşça kal. Sana da başarılar.